Morgan lawr yr ystlys, ond Pasg sy'n cipio'r bel i'r Seintiau Newydd. Josh Pasg yn chwilio am rediad. Zach Clark sydd ddim yn cam sefyll mewn i'r cwrt cosbi a fo. O, mae Clark yn codi honna, heibio'r postyn am gyflem fanna i'r ymosodwr. Ond mi fethodd o'r targed, 1 yn erbyn 1. Ac Adam Prisbeck yn ddiolchgar iawn o weld honna yn mynd heibio i gol. Y gic rydd sy'n at ymwyl y cwrt cosbi. Peniad Ben Morgan. Allan gan Josh Pasg. Cion Reffel dal yno. Lawr corgwddw Conor Roberts, mae hwnna'n mynd. Cion Reffel wedi creu lle i'w hyn ar ymwyl y cwrt cosbi. Ond yr ergyd ddim yn gofyn gormod y gwestiynau o golwr y Seintiau. Jordan Williams. Cyffyrdedd Oland oedd oddi ar Clayton Green, oedd o'n teimlo bod yna drosodd arno fo. Adam Wilson yn parhau ar ymosodiad i'r Seintiau Newydd. Mewn i'r cwrt cosbi, arbediad Adam Prisbeck yn un da. Ac yn llwyddo i ddal gafel ar y bel. Efo Zach Clark yn aros am y cyfle. Wilson yn dawnsio mewn i'r cwrt cosbi. A Prisbeck yn effro. Clayton Green, dan bwysa. Nôl at Wallow mae'n mynd. Wallow heibio i Adam Wilson. Heibio i Leo Smith hefyd. Yna le ganddo fo'i groesi. Mae'n cyrraedd y canol. Geib Kirkhoff ar ymyl y cwrt cosbi. A honna yn adlamu am gic gornel. Cyfle da i Pen-y-bont fanna. A chwarae teg i Owen Wallow. Am ei chreu hi. Tafliad i'r Seintiau Newydd. Jordan Williams mewn i'r canol. Ben Clark yn cael ergyd. A hwnna'n syth am y golwr Adam Prisbeck. Y Seintiau Newydd yn sydyn o'r tafliad. A Clark yn llwyddo i wasgu'r ergyd na i mewn. Ond digon hawdd i'r golwr. Williams yn dod o hyd i Leo Smith yng nghanol cae. Smith ergyd o bellter. O, mae'n taro'r trawst. A mergyd wych gan Leo Smith. Fod feddi o'r gornel uchana. Adam Prisbeck methu ei chyrraedd hi. Ac yn ddiolchgar iawn bod honna wedi mynd dros i drawst o. Prisbeck yr gic fyny'r cae. Redmond sy'n cael gafel arni. Yn trio dod o hyd i Zach Clark. Geib Kirkhoff yn gryn dda i gipio'r meddiant. Dim ond James Kroll sydd o'i flaen. O, mae'r bas yn dod o hyd i Kroll yn y cwrt cosbi. O, mergyd gan James Kroll! Ac mae gol i Pen-y-bont. Mae James Kroll ar dan ar hyn o bryd. I chweched gol o mewn 5 gêm. A wneithom taro llawer gwell na honna. Geib Kirkhoff chwarae teg yn codi ben. Gweld mae dim ond Kroll oddi fyny'r cae. A'r bas yn ei dda. O, Kroll yn gorffen yn wych. A trai yn brobl. Redmond yn chwilio am y bel nôl. Clayton Green yn cael ei droed i honna. Johan Phillips yn brwydro amdani fyny'r cae gan Clayton Green. O James Kroll a Josh Pasg. A ras yn fan hyn a Kroll wedi curo Pasg. Mewn i'r cwrt cosbi ar draws y canol. O, sut i Johan Phillips heb sgorion fanna. Newydd ymlaen. Mae o fel eilydd. Ac mi gafodd o gyfle gwych yn fanna i ddyblu mantais Pen-y-bont. Gwaith gwych gan James Kroll lawr y dde. Johan Phillips yr eilydd ifanc. Bron a chyroni'r symudiad